Awumphulaphuli, ungeka ungekaguquki isimilo. Oh mphulaphuli, ukophula, ukophuka okungancedwanga nguThixo akwenza ulibale kuza kuguqula isimilo. Awu, awuzukwazi uba yinto obuyiyo izolo. Awuzukwazi uba necharacter owawuzelwe ukunye nayo xa uphuliwe, ngoba xa uphuliwe uhlala ulangazelela ukophula nawe. Kuyiloo nto ungekafiki, ungekafiki kuloo mgangatho wokuguquka kwesimilo sakho sokulangazelela ukophula, kuba wophuliwe. UThixo makakwenze ulibale ukophuka kwakho. Mphulaphuli, amadoda amaninzi namantokazi namhlanje aqabele ngenqindi esintolongweni ophulile, kuba amanye awo ayophukile. Mphulaphuli, xa uphuliwe ungalibali, uza kophula nawe. Kuyiloo nto sithi kuwe, lo gama, lo gama isimilo sakho singekaguquki, uThixo makakuncede namhlanje ukuze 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 ungophuli, kuba wophuliwe. Lilizwe lokophulana, siyophulana emabandleni, siyophulana, siyophulana ezifemelini, siyophulana.